Faites silence. Faites silence. Notre histoire commence. La queue du chat balance. Il était une fois un très très vieil homme et une très très vieille femme qui habitaient une maison très très belle entourée de fleurs. Pourtant, ils étaient malheureux de n'avoir personne avec eux. Nous nous contenterions d'un chat, songeait la très très vieille femme. Un chat ? Dit le très très vieil homme. Oui, un chat gentil et petit. Vous aurez ce chat, ma chérie. Et il partit. Il prit le chemin des collines pour trouver ce qu'il avait promis. Puis il dépassa les collines que vient caresser le soleil, et il traversa les vallées que l'ombre laisse toutes fraîches. Il marcha, voyagea pendant si longtemps qu'en fin de compte, il arriva sur une dernière colline qui était couverte de chats. Chat ici, chat là, chat un peu plus loin, chat et chaton dans tous les coins. Des chats, il y en avait 20, 100, 200, 1000 et encore un. Des millions, des billions, des trillions de chats, et encore un peu plus que ça. Oh, oh, dit le très très vieil homme tout joyeusement. Mais je vais m'arranger maintenant pour trouver le plus élégant et le ramener. Et ainsi, il en choisit un qui était blanc. Et il allait s'en retourner quand il remarqua un autre chat qui n'était pas seulement blanc, mais noir et blanc, et qui lui sembla tout aussi beau que le précédent. Alors il le prit aussitôt. Mais alors, il en vit un gris, un chaton frisé, tout petit, qui était à y réfléchir aussi joli. Il le prit aussitôt. Mais voilà que sur son chemin, il en vit un quatrième qui était tapi dans un coin. Et ce chat était si câlin qu'il le prit. Et puis, encore un peu plus loin, il découvrit un chaton complètement noir, qui lui parut fort remarquable. Ce serait vraiment regrettable de laisser cet être admirable, remarqua le très très vieil homme. Il le prit comme ses semblables. Mais voilà qu'encore plus loin, il vit un chat qui était brun, avec des raies jaunes comme un tigre. « Je ne peux pas ne pas le prendre !» s'écria le très très vieil homme. Et c'est ce qu'il fit. Et c'est ainsi que chaque fois que ce pauvre très très vieil homme posait son regard quelque part, il voyait à nouveau un chat si joli qu'il ne pouvait pas se résoudre à le laisser là. Ainsi, avant qu'il ait compris ce qu'il allait lui arriver, il les avait tous emportés. Alors il retourna chez lui, grimpa sur les hautes collines que vient caresser le soleil, traversa les belles vallées que l'ombre laisse toutes fraîches pour montrer tous ces jolis chats à la très très vieille femme qui l'attendait. C'était amusant de les voir, ces centaines et milliers de chats, ces millions, ces billions, ces trillions de chats, tous derrière le très très vieil homme. Ils arrivèrent près d'une mare. Miaou, nous avons soif, s'écrièrent alors les chats. Ces centaines et milliers de chats, ces millions, ces billions, ces trillions de chats. Voilà toute l'eau qu'il vous faut, lui répondit le très très vieil homme. Chaque chat se désaltéra, et lorsque chaque chat eut bu, de marre, il n'y en avait plus. Miaou, miaou, nous avons faim, crièrent à nouveau les chats, ces centaines et milliers de chats, ces millions, ces billions, ces trillions de chats, qui avaient autant d'estomac. Mangez l'herbe sur les collines, dit le petit père tranquille. Ils mangèrent l'herbe et le foin et n'en laissèrent pas un brin. Bientôt, la très très vieille femme les vit venir à sa cabane. Elle s'écria : « Mon chéri, que nous apportez-vous ici ? J'ai demandé un chat, je n'en voulais pas tant que ça. » Chat ici, chat là, chat un peu plus loin, chat et chaton dans tous les coins. Des chats, il y en avait 20, 100, 200, 1000 et encore un. Des millions, des billions, des trillions de chats et encore un peu plus que ça. Nous ne pourrons les nourrir tous. Ils mangeront tout, la maison et nous. Je n'avais pas pensé à ça. Qu'allons-nous donc faire de ces chats ?
Alors la très vieille femme pensa, et voici ce qu'elle trouva. Laissons donc les chats décider de celui qu'il nous faut garder. Le très vieil homme acquiesça et il appela tous les chats. Bon, qui de vous est le plus gentil? C'est moi. C'est moi. Ce n'est pas lui. C'est moi qui suis le plus gentil. C'est moi. C'est pas lui. lui. S'écrièrent alors tous ces chats, ces centaines, ces milliers, ces millions, ces billions, ces trillions de chats, qui avaient tous autant de voix, tant chacun d'eux était certain qu'un chat aussi gentil que lui ne s'était encore jamais vu. Ils s'égratignèrent, se mordirent, se griffèrent, poussèrent tant de cris que les deux petits très vieux furent obligés de s'enfuir et de se réfugier chez eux aussi rapidement qu'ils le purent. Cependant, après quelque temps, le calme revint dans les champs et les deux très petits vieillards jetèrent un coup d'œil pour voir ce qui venait de se passer. Il n'y avait plus un seul chat. Sont-ils tous partis sur la lune? Ont-ils tous fondu comme une compote de prunes? Ils se sont sans doute mangés les uns les autres. Quel dommage! Mais regarde! Et le vieil homme montra à la très vieille femme un buisson. Caché, tapi, tout effrayé, il s'y trouvait un petit chaton. Ils se précipitèrent vers lui pour le ramasser. Il était maigre et apeuré. Oh, pauvre petit chatounet! Oh, le cher petit chatounet! Mais comment a-t-il donc réussi à ne pas se faire dévorer par ces centaines, ces milliers, ces millions, ces billions, ces trillions de chats? Je ne sais pas comment j'ai fait. Je ne suis qu'un chat ordinaire, répondit le petit chaton. Mais quand vous nous avez demandé qui de vous est le plus gentil, je n'ai rien dit et ils ne m'ont pas remarqué. Ils ont pris le petit chaton dans la maison. Et puis, la très vieille femme lui a donné un bon bain chaud, l'a séché, peigné et brossé pour qu'il soit bien brillant et beau. Chaque jour, il lui apportait beaucoup de lait. Et bientôt, il devient charmant et rondelet. C'est, ma foi, un bien joli chat. C'est le plus joli chat du monde. Je le sais, puisque j'ai pu voir des centaines, des milliers de chats, des millions, des billions, des trillions de chats. Et aucun de ces chats n'était aussi joli que celui-là. Je monte sur la queue du chat, elle fait tititi et mon conte est fini.